Galing daw. Sabi ko bilis, baka sabi ako. Yes, I did. Saya. Ayaw na bil. Otas nga na init. Kanina napakalo. Pero manulang nga. May pataas-taas pa ako. Kagabi yung tao ang tao. Yung pa ganyan-ganyan po. Oh, ganon. Ganon mo, be. Be. Halika, ugasan muna kita. Nangangamoy ka. Ayan. Tas yung ganon na, bien. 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 Halika na, ugasan muna kita. Tara, pabiling doon. Tara. Ay! Alisin tayo takla mo. Sino pa takla? Sino pa takla?